Buenas a todos y a todas, bienvenidos a Nerf, al habla Relks. Aquí estamos, contando nuestra historia, Bastion. Un juego bastante interesante, sobre todo en historia, para quien no lo conozca. Y nada, vamos a seguir a nuestro rollo. Vale, antes vamos a mejorar. War machetes are so quick, you gotta keep a good grip on them. Vale, vamos a ver qué nos depara nuestra increíble historia. Vale, tenemos caminos. Esto es un... Daremos al final del capítulo. Y esto o esto. No, dale a este mismo. No use praying to the gods these days. No time for it either. Vale, parece que tenemos un principio dos caminos. Place is a dead end in more ways than one. Folks used to make pilgrimage here to pay their respects to Pith, the bull. Vale. Well, the gods are long gone now, and the orchard core is long gone too. Seems Pith ain't much of a watchdog. No cae, bueno. Por aquí arriba. Pith stood for something once. Something real. Pase por abajo. Que claro, como esto algunas pantallas las puede... Es decir, una vez que traspasan no puede volver a ellas. Esto es lo que yo quiero. The gods don't care about trinkets, but the kid ain't no god. No sé si servirá para algo, simplemente... No recuerdo. Me encanta la ambientación, tío. In time, though, the bull stopped being a symbol and started being decoration. He couldn't even save his loyal subjects. Es que otra pieza de algo, no sé el qué. Algo áspero. Vale, para otra arma. Pith makes a decent scarecrow, at least. Pith lights up like a rodeo. Ain't easy punching through his hide. Ah, para que se encienda. Es como una especie de maquinaria, ¿vale? Al principio me ha hinchado palo. La bloqueamos todo. Es sencillo. Ahora reventamos con el machete. Kid breaks into bits. Vale, listo. Must have been guarding that shrine. So what'll it be? Invoke the gods, or tell them off? Pith. Vale, teóricamente la escritura será más fuerte. Ah, vale, un 10% extra de experiencia y de dinero. Kid decides to press his luck. Well, if the gods are alive, they must be plenty sore. Me va a venir a mí todos. Kid ain't never seen windbags that quick. Maybe old Pith put a scare in him. Salen corriendo. Bueno. Anda, mira, se pelean entre ellos.
Son grandes. No sé si le he hecho daño con eso o no. No. Qué enemigo más aburrido, la verdad. Hoy se podría haber ocurrido un poquito más. Simplemente como que hiciera cargas, es decir, que se para como si fuera un toro, es decir, sería más interesante que simplemente bloquear todo y... Sí, que hubiera una shota que fuera que se lanzara encima tuya así, pero yo qué sé, que cargara de vez en cuando así, no que bloquearle otro ratón. Aburriete, la verdad. Simplemente se le tema. Claro, ya cuando se combine con más enemigos se puede liar gorda. Sí, muy bien. ¿Y ahora para dónde? Abajo. El arma debería de llevarla... Sí, bueno, vamos a ver qué hay por aquí arriba, no lo sabemos. Vale, nada. Pues nada. No me he encontrado ningún núcleo, pero me he encontrado un templo que nos pone el juego más difícil. Me iré activando cosas hasta que vea que no pueda. Bueno, su compañero. Zolf doesn't touch the thing. Says the god of commotion is no children's toy. No, mira. Voy a preguntarle al extranjero. The Ura feared the gods. We turned them into toys, put their faces on our walls. Lo ridiculizaste y vaya. Vale, esta es la prueba del escudo, vamos a hacer este. Ya, prueba, haremos alguna prueba al final del capítulo, como siempre. Mira, el capítulo pasado el machete me costó. There's only one way to cinder brick fort. Cayendo sobre la cabeza. Sure, the city marshals may be gone, but now the fort's crawling with windbags. Wham! Kids ready for the windbags this time. Vaya, pensaba que se podía ir por ahí. Tiene que tener un poquito la pinta, la verdad. Vaya. Me acabo muriendo yo solo. The calamity was mercy for normal folks. The windbags ain't so lucky. Lo importante de todo es hacer contraataques. Epa. No. They've been left to freeze or starve or face the kid. Vale. Estaba difícil para darle. Vamos a curarnos un poquito. ¿Qué ha pasado con esa bola? Un momento, me da a mí que no va a ser buena idea hacer contraataque de ella. No, mira. Qué peligro tiene esa bola, mejor esquivarla, ¿no? Ah, no me sigue. ¿Qué coño hago con ella? Si no puedo pararla ni contratarla. Ah, bien. A lo mejor puedo disparar la bola o algo así. Que como si la paro y me rebota.
Venga ya, hombre. Well, windbags young and old keep fighting for the fort. Kid can't hardly tell up from down. Se supone que es contraataque, ¿no? Se supone que es como si lo estuviera bloqueando. Mejor ese ataque no se puede bloquear. No me puedo tenerlo en cuenta. At least the marshals left the kid a parting gift. Something the windbags just can't handle. Mojete. Something that'll punch clean through their greasy hides. Está chulo. ¿Y se puede cargar algo así? No. Por lo menos limpia, que da gusto. Windbags ain't much different from normal folks. All they want's a warm place to stay and a decent meal. Vale, sube nivel ahí. The calamity drove the windbags topside. A lot of them wound up here in this very fort. Pues mira que bien. Pues me gusta bastante el mojete. Hombre, también. Bueno, sí, armadización tengo lanzando el machete. Aquí no sé si nos pasa esto. Además es rápido y se le carga bastante bien. También quiero ver qué habilidad tiene. Muestra un super disparo o algo así. Qué mierda. Como coño lo... Corriendo de ella, supongo, claro. Ah, esta habilidad me la dieron y no la probé. Uy, no sé qué hacer. Ah, vale, lanza una copia de mí, un fantasmita de mí. Pero yo quiero ver... A ver si el mujer tiene alguna habilidad, pero parece que no tiene. Bueno, me sigue gustando la del escudo. Núcleo. Ya la hemos liado. Aquí, ¿no? Sí. Los enemigos son difíciles de combatir, la verdad. El personaje es rápido, pero no es tan rápido como poder esquivar esos ataques así. Toma bien de todo el mundo. ¿Me darán algún aumento de mana y de vida? ¿Algún día? Las caras que pone, por Dios, más de gracia. Mira la cara que tiene. No había caído que hasta ahora el escudo también se puede usar para devolver ataque a distancia. Me refiero a la habilidad que tengo de girar. Bueno, qué máquina estoy hecho. No sé diferenciar si va a disparar rápido o va a disparar lento. No, es que no me he dado cuenta todavía. No se ve que tiene esa habilidad. Okay. Dice Q para activar la habilidad secreta. Como no lo he usado ya a veces.
windbags gummed up the works. Opa, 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 opa. No dispara mal. Uy, es que el machete no es lo mismo que el arco. Bastante más complicado. Uy. Yo, por ejemplo, si cogiera el martillo, ahora como matar todo, tendría que acercarme a ella. Como que no, no tengo miedo, mira cómo estoy. Coño, es difícil hacer el disparo perfecto del machete. ¿Atrapan a mí o se atrapan ellos conmigo? Venga. No me gustan esos bichos. Claro, que tengo que matar a los gordos antes. Bueno, a los pequeñajos estos. The uncles go out with a whimper. Kid takes down Blutus. Or maybe it was Blandon. Los mensaje que a mí no se me atrapa, se atrapan ellos conmigo. Y yo, tonto, no vea. Ah, el mosquetón. Ah, no, vale, que están cayendo del cielo, lo estoy limpiando yo. Me han mandado un montón. No sé eso qué es. Kid used to dream of getting a marshal's badge, but not like this. And now ain't nothing left for nobody down at Cinderbrick Fort. No encuentro nada así especial, pero no me he soltado nada. El mojete recortado puede hacer que los enemigos salgan volando. Seems the only thing the Calamity saved for Zolf was a smoking pipe. Pero Poor kid collapses after just one drag. no vea la fuma que se ha pegado. The past. Only good thing ever come out of the past is history. Se supone que el pasado no debería estar medio arregladete. ¿Ya está? Ah, no, ve tú.
Toma. Pega un montón cuerpo a cuerpo, casi 21. Quedan 18 reflejos, que son oleadas. Me ha pegado en toda la cara eso. He never knew his old man, but he had his mama to take care of. Frail thing with pure white hair like his. Vaya. Es que encima, aunque lo haga perfecto, no lo mata de un golpe. Having his mama's hair did the kid no favors while he was growing up, but he learned to hold his own out there. Hombre. Le hacían bullying por tener pelo blanco. Anda, vaya razón. Creo que es mejor hacerlo así, reventarlos del tirón y ya está. School ain't working out, so the kid signs up for a turn on the rippling walls. La muralla. His mama some money. Eso es peligroso. ¡Eh! Thanks to folks like the kid, the walls kept Ceylania safe from whatever. Ah, vale, una muralla de protección. Bueno, pues que va a ser una muralla, si no. The earth, you name it. Los elementos, no sé qué se refiere con los elementos. Ey. Que todos los enemigos parecen... Uy. Parecen iguales. Esa gente porque siempre se tira al vacío. Once the kid done his time, he hurried on home. Turns out his mama's time was done too. El momento del desastre, el momento de... Uy, opa. Epa, epa. Vamos a matar primero a los pequeñajos. Bueno, pequeñajos. Vamos a moverlo de ahí. Qué pequeñito se ha quedado, tío. Ahí va. Como siga así el suelo, voy a tener poco espacio de pelea. The city had nothing for him. The money he'd been sending home was nowhere to be found either. Vale. Qué triste, por Dios, la historia del chiquillo. Que no se supone la habilidad que contraataca, tío, todo. Y me pega y me manda a volar. Oh. Sí, pero esta gente con el mosquete lo reviento. So what the kid do? Why he went right on back to the walls for another 5 years. Es bueno, pero para... Pero tampoco quita mucha vida. Bueno, cerca sí.
el culo. In the history of Celandia, nobody's ever volunteered for a second shift on the walls. Va a ser un asco. No se caen. Con su martillo. They trusted him to scout out farther than anybody. No. Es que una mierda que no me ha matado un golpe, tío. One night, on one of his expeditions, the ground beneath him shuddered, cracked, and split apart. He saw nothing where the world used to be. The calamity happened just like Le that. pilló fuera de la ciudad, gran desastre, mira. A lo mejor por eso está vivo. Me han reventado, chaval. Ah, Just saying. Anyway, tengo una oportunidad. Pepa. Es que me han pegado las 3 bolas esas en todo el pecho y me han reventado. all the kid had to work with was his hammer and the clothes on his back. Dame el boquete, tío, me tiene... Que no puedo moverme por donde Dios quiera, me... Que no distingo los tipos de enemigos. Estos son los que se tienen solos. Y si los mato, no sueltan nada. Through twisted streets, he ran with nothing but the city crest and an old stranger's voice to guide him. La poder tener supongo que sería... La de... coño. No. Que me quedé sin suelo. Los boquetes, tío. No, bueno. Hay uno cae. Y todos se han capillado. Venga, hombre, moverse, no hay flow. Venga, hombre, ya parece esto Minecraft y los dos bugueados. No se mueve. No me gusta que se queden los enemigos bugueados, pero... ¿Qué hago? Uy, a mí me voy a matar yo solo.
Ah, mira, ahí se ha movido. Parece que se me ha trancado entre ellos. Venga, no va a disparar más. Eso. Will he finally arrive at Caelondia's vaulted safe haven? He and no one else. Lo he dicho, él era el único sobreviviente. Vale, esto es así, más fácil. Más o menos esto sí los distingo porque son así como transparentes, pero los otros no. Afuera. But then, all he got was more thankless work from a man who ain't even asked his name. La bolita esa. Ese cuando está grabado. May be the one who dreamt up the walls and the Bastion, but the kid made him real, not me. Vale, ¿qué le ha pasado a ese? Vale, vale. Esto es... Pensaba que era otra cosa, pero no, es lo mismo de siempre. Bueno, lo mismo de siempre. Es lo que decía antes. Digo, no, si se junte esto con un poquito de enemigo, con otro enemigo que te moleste, te la lían. Y si salto. Ah, vale, es cuando no llega a mi medio se vuelve loco. Ahí va. ¿Cuánto me queda? I'd like to say I'll never forget him, or what he's doing, what he's done. I surely would. Ah, reflejo completado. ¡Yupi! Como me ha costado y todo. Pero no te voy a fumar y te voy a dormir ahí. Bueno, que ya está. Con esto me quedo. Pensaba hacer una de estos de... Ahí, de la ronda esta de armar mejor el escudo o el otro. Pero bueno, se me ha pasado un poquito el tiempo con esto. Yo no sabía que era eso. Y esto lo veas aquí. Ya lo hacemos en el siguiente capítulo. Espero que os haya gustado y gracias por verme. Adiós. Gods ain't gonna help you, son. You'll be sorry for what you've done. Then God's gonna hurt you, son, when you